Attilio, un bicchiere. Eccolo il selfie, auguri! Auguri! Ma è ora? È arrivata la mia zona! No, magari lo facevo prima, auguri! Oh, non si sa mai! E vai! Allora il messaggio del 2015! Che non rompesse le palle come il 2014! Scopate di più! E vai! Pepe, auguri amore! Auguri buon anno, auguri! Gigi, amore? Buon anno, grande Augusto. Vai! Bello, auguri! Buon anno, buon anno! Ai c'è, auguri! La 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 la
Grazie.